Tihei mauri ora. Ko Kahuraniki ki te maunga, ko Poukaawa te waiu, ko Ngāi Te Rangikoanake te hapū, ko Ngāti Kahungunu te iwi, ko Te Whatiāpiti te rangatira, ko Te Hāpuku te ika nui o te moana, ko Owen Jerry Hāpuku taku ingoa, a tēnā koutou, tēnā koutou. Ko koe tēnei e taku pepehā ki te kāinga o Te Hauke. Ko haere koe ki te tuarā ki ō tūpuna, kei te kimihia, kei te whetū o te rangi. If you travel on the back of your ancestors, you will reap the stars in the heavens. Kia mau mō tēnei tō te koutou whakatauākī ko Pepehā, kia mau mō tēnei te reo a kui mā koro mā, a tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou.